Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni eto o Sul hwn. Gadewch I ni offrymu gweddi dros Wcrain. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnw sy'n y nefoedd. Edrych arno ni nawr o ddiw, wrth I ni alw I gof yn ein gweddiau eto a bore hwn, ein cyfeillion yn Wcrain. Cofiwn am bawb sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. Cofiwn am bawb sydd yn gorfod gwneud penderfyniadau anodd. Cofiwn am bawb sydd ar grwydr, a phawb sydd mewn mannau cuddiedig, ac ofn wedi parlysu. Gweddiwn arglwydd am heddwch yn y ran honno o'r byd, ac ym mhob man arall lle mae yna derfysg a thrais ar hyn o bryd. A hynny yn enw Iesu Grist tywysog tangnefedd. Amen. Salm 90. Arglwydd buost yn gydernid I ni ym mhob cenhedlaeth. Cyn gennu'r mynyddoedd, a chyn esgor ar y ddeiar a'r byd, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb ti sydd ddiw. Wyt yn troi dîl yn ôl i'r llwch a dweud, trowch yn ôl feibion dynion. Oherwydd y mae 1000 o flynyddoedd yn dolwg, fel doi sydd wedi mynd heibio, ac fel gwyliadwraeth y nos. Wyt yn isgubo ymaith fel breuddwyd, ymaint fel gwellt yn adfywio yn y bore, yn tyfu ac yn adfywio yn y bore, ond erbyn yr hwyr yn gwywo ac yn crino. Oherwydd yr ydyn ni yn darfod gan dy ddig, ac wedi brawychu gan dy gynddaredd. Gosodais ein beiau o fflaen, ein pechodau dirgel yng ngoleuni dy wyneb. Y mae ein holl ddyddiau'n mynd heibio dan dy ddig,
a'n blynyddoedd yn darfod fel ochennaid. 10 mlynedd a 30 yw blynyddoedd ein hoes, neu efallai 40 trwy gryfder. Ond y mae ei hyd yn faich a blinder, a'n teibion fian ac hedwn ymaith. Pwy sy'n gwybod grym dy ddicter, a ddigofaint fel yr rhai sy'n dofni? Felly, disg ni i gyfri fe'n dyddiau, i ni gael calon ddoeth. Wel, llongyfarchiadau mawr i'r awduron y mae eu cyfrolau wedi cyrraedd restr fer llyfr y flwyddyn. Pob cyfrol yn adrodd ei stori ei hun. Mae'r byd yn hamgylch fel cyfrol o storïau, yn dyw e? I ni'n ei clywed, neu yn ei gweld, neu ni'n darllen o ddydd i ddydd. Ac mae'r wythnos honnaeth heibio wedi bod yn frith o storïau o bob math. Datblygiadau'r naill ddiwrnod ar ôl y llall yn achosi pembleth a dryswch cynyddol i'r rhai, tra bod yna benodau eraill mwy cadarnhaol yn cael eu creu. Ydy'n p'un ni'n dymuno bod neu beidio, i ni oll yn rhan o stori fawr y byd. Ond mae ei fywyd bob yr un ohono ni i stori ei hun hefyd. Fel na'r oedd y stalmydd yn ei gweld hi. Dyma chi adnod o Salm 90, a mae rhaid i ni fynd nôl i'r hen gyfieithiad o'r Beibl mwyn cael ergyd yr adnod hon yn iawn. Treiliasom ein bywyd fel chwedl. Treiliasom ein bywyd fel chwedl. Awn ni ddim i ddadle nawr os oes gwahaniaeth rhwng stori a chwedl. Gymrwn ni am heddi nad oes na wahaniaeth rhyngddyn nhw.
Gadewch i ni feddwl am yr adnod hon, oherwydd yma mae bywyd yn cael ei ymdebygu i stori. Ac wy'n credu bod hyn yn ddweud awgrymog iawn. Nid stori sy'n cael ei darllen, ond stori sy'n cael ei hadrodd. Nawr, nôl yng nghyfnod y salmydd, roedd deunydd darllen yn bryn iawn, ac o ganlyniad, oedd nifer o ddynion yn cael eu cydnabod fel adroddwyr storïau proffesiynol. Bydden nhw'n mynd o le o amgylch y wlad. Bydde'r bobl hyn yn ymweld â gwersylloedd, a threfi a phentrefi, a phale bynnag bydde'r bobl yn barod i wrando arnyn nhw. Ac yma yn Salm 90, mae bywyd ei hun yn cael ei gyffelybu i chwedl, i stori. Ac mwyn i'n bywyd fod yn stori sydd yn darllen mor gadarnhaol a phosib, gai awgrymu bod angen 3 pheth. Yn gyntaf i gyd, mae angen awdur yn does e, ac mae angen yr awdur cywir hefyd i stori'n bywyd. Mae'n cymryd awdur da i gynhyrchu stori dda, stori a fydd yn goroesi am genedlaethau. Ac fe allwn ni gyd feddwl am storiau sydd wedi goroesi. Llyfrau mae'n plant ni yn ei darllen nawr, ac yr oedd ni'n ei darllen nhw hefyd pan o'n ni ar un oed yn nhw. Mae'r stori wedi goroesi. A mae hyn yn wir am fywyd hefyd. Cydnabod awduraeth Duw ar ein bywydau ni. Duw'r creawdwr yw ein Duw ni. Ef yw awdur bywyd. Rhan o'i greadigaeth ydyn ni. I ni gyd yn rhan o'i stori fawr y stori sydd wedi goroesi ers cenedlaethau. Yn wir, sy'n ni'n mentro dweud mai ni sydd ymhlith y prif gymreriadau i stori fawr Plant Duw i ni. Nid rhyw glefyd ar groen y ddeiar i ni. Nid swmp o esgir mewn gwisgo gnawd i ni. I ni'n werthfawr iawn i Dduw. A dyna pam i ni'n mynd mor upset pam i ni'n gweld i blant i greadigaeth ein cyd-frodyr a'n cyd-chwiorydd yn dioddef. Yn dioddef anghyfiawnder, neu yn dioddef o ganlyniad i ormes a thrais ar y fela, oherwydd taw plant Duw yw bob un. Duw yw creawdwr, creaduried yn ni. Fedrwn ni greaduried fyth a fod yn greawdwr. Ac eto, mae'r rhai yn credu yn ein byd ni, i bod o fewn i gallu nhw, i droi o fod yn greadur i fod yn greawdwr, a hynny trwy ddilliau grym a thrais. Duw yw awdur bywyd ac nid ni. Mae cydnabod awduraeth Duw ar ein bywyd yn holl bwysig, mwyn i ni fedru datblygu storiau yn bywyd o dan ddylanwad i lan ysbryd ef. Yn ail, mae rhaid i bob stori gael prif gymeriad a'r prif cymeriad cywir hefyd. Nawr, yn dibynnu ar eich dewis chi o lyfr, mae'r prif gymeriad yn aml yn ymddangos fel arwr yn diwe. Ond beth yw arwr? Mae ystyr y gair arwr wedi esblygu dros hanes. Datblygodd y gair i olygu unrhyw un sy'n ddewr neu sy'n barod i aberthu hunan mwyn eraill. A mae'n gallu golygu prif gymeriad cerdd neu nofel yn diwe, ac erbyn heddi, mae'r defnydd o'r gair wedi dirywio cymaint, fel bod pobl fel pêl-droedwyr sy'n achub gêm yn cael ei disgrifio fel arwyr. Mae'n bwysig ein bod ni'n dewis ein harwyr yn ofalus. Mae arwyr yn medru dylanwadu'n drwm arno ni, yn enwedig ar fywydau'r genhedlaeth iau. Mae dylanwad arwr neu arwres yn medru bod yn fawr wrth geisio'i hefelychu. Ac mae angen arwr o'r siort iawn arno ni, un sydd yn esiampl da i ni, ac un sydd yn rôl fodel da. Sawl gwaith i chi a fi wedi clywed am berson sydd wedi cael ei hunain mewn i gylch o bobl sydd wedi bod yn dylanwad negyddol arnyn nhw. Na, nid fel na mae wedi cael ei fagu chwel, nid fel na mae wedi cael ei magu. Sa'n gwybod beth sydd wedi digwydd, maen nhw wedi cymysgu da'r siort drong. Efelychu'r gweithaf mewn pobl. Ambell i arwr wedi'n swyno ei ddilynwyr neu ei dilynwyr, ac yna wedi troi a'i gadael nhw lawr. Gadewch i ni gofio ystyr cywir y gair arwr, un sy'n ddewr ac yn barod i aberthu hun mwyn eraill. Mae'r apostol Paul yn dweud iddo aberthu popeth mwyn i arwr ef Iesu Grist,
Ond mae gyda ni'n harwyr ein hunain i'w hefelychu yn stori'n bywydau ni hefyd. Ond mae gyda ni un prif arwr yn dros prif gymeriad, sef Iesu Grist, yr un a berthodd y cwbl ein mwyn ni. Y dyn mwyn eraill. Iesu sydd yn y canol y mywyd y Cristion. Ac os taw Iesu ac nid chi a fi yw'r arwr neu'r prif gymeriad yn stori'n bywyd ni, felly bydd ein stori gobeithio yn un werth ei ddarllen. Ac yn olaf, mae yna reswm, mae yna bwrpas i bob stori. Pwrpas bob stori yw bodloni disgwyliadau'r darllenydd. Rhaid i'r stori fod yna feilgar, mwyn i'r darllenydd gredu bod yr oriau y mae ef neu hi wedi treulio yn darllen y stori wedi bod yn werth chweil. Bod y stori'n golygu rhywbeth iddyn nhw. Bod yna bwrpas i'r stori. Ac os yw'r salmydd yn cyffelybu bywyd i stori, mae hynny'n awgrymu bod rhaid bod pwrpas i'w fywyd. Gair arall tebyg yw ystyr, ynddo fe. Rhaid bod ystyr y stori. A mae rhaid i ni ddarganfod ystyr i'n bywydau ni hefyd. A chi'n gwybod beth, wy'n argyhoeddiedig taw un o fidiau mawr ein hoes ni heddi yw gwacter ystyr. Pobl yn gwneud pethau jyst mwyn i gwneud nhw, yn gwneud oherwydd bod nhw'n gorfod i gwneud nhw, yn gwneud oherwydd bod nhw'n cael ei gorfodi i wneud rhywbeth. Mae'r ystyr dros yr hyn maen nhw'n gwneud wedi mynd ar goll. Wel, mae yna len i ni i'w hargyhoeddi bod ystyr i bopeth maen nhw'n gwneud, bod ystyr i'w bodolaeth ar y ddeiar hon. Pwrpas ac ystyr bywyd i Gristnogion yw gogoneddu Duw. A dyna bwrpas ardderchog dros wneud yn dyfu. A dyna fraint aruthrol hefyd. Treiliasom mae'n bywyd fel chwedl, fel stori, medde'r salmydd. Pa fath stori mae'n bywydau ni'n ei hadrodd heddi tybed? A gofiwn ni am yr arwr dwyfol wrth i ni arwain fesul pennod. Am ddiriedwn ni yn y prif gymeriad ein harwr Iesu Grist. Ac a sylweddolwn ni bwrpas ag ystyr stori'n bywyd, sef i ogoneddu Duw. Cofiwch bod heddi, fel pob diwrnod arall, yn ddwyrnod newydd ac yn dudalen wag newydd. Amen.
Gawn ni weddio gyda'n gilydd, cydweddiwn. Molwn di o ddiw ein tad, ein crew ran cynhaliwr. Molwn di, Iesu Grist, ein hachubydd a'n gwaredwr. Molwn di ddiw'r ysbryd glân, ein diddanydd a'n heiriolwr. O dad nefol ein braint ni yw troi ata ti mewn gweddi eto, yn ystod y munudau dwys hyn yn awr. Diolch i ti arglwydd am y weddi hon ac am bob gweddi arall o ffrymwyd yn ystod yr wythnos aeth heibio. Ac mae cymaint o gysur i ni arglwydd i wybod o fod ti wrth law bob tro ac o hyd i'w rando cri. Nesau at ddiw sydd dda i ni. I ni'n diolch i ti arglwydd am yr wythnos aeth heibio ac am bob cyfle a gawson ni i wneud pethau newydd ac i ddysgu pethau newydd, i gwrdd â phobl newydd ac i ymweld â llefydd newydd. Diolch arglwydd am bopeth sydd wedi goleuo'n deall ni, sydd wedi agor ein meddyliau ac wedi agor ein calonnau hefyd. Diolch i ti am wythnos arall, pennod arall, ar daith stori neu chwedl bywyd. Diolch i ti arglwydd am yr holl benodau yr wyt ti wedi cyflwyno i fywyd bob yr un ohono ni, a phawb sydd wedi bod yn rhan o'r penodau hynny. I ni diolch arglwydd ein bod ni'n dy gydnabod di yn greawdwr bywyd, ti yw awdur bywyd, awdur hanes bob yr un ohono ni. I ni'n diolch i ti arglwydd dy fod ti wedi gweld bod na bosibiliadau yno ni, bob yr un ohono ni. Dy fod ti wedi'n gosod ni ar y ddaear hon, wedi'n creu ni fod yn gymeriadau yn stori fawr y byd. Diolch i ti am y bywyd yr wyt ti dy rhoi i ni. Helpa ni ddefnyddio'n hamser ar y ddaear hon mewn modd adeiladol, mwyn cyfoethogi'n bywydau ni a bywydau rhai sydd o'n hamgylch ni. Helpa ni ddefnyddio'n horiau yn dyrnodau yn wythnosau'n ddoeth. Ac wrth i ni wneud ein gorau, helpa ni dy gofio di bob amser. I ni'n diolch i ti hefyd arglwydd am Iesu Grist, ein harwr ni. Ond mae e'n fwy nag arwr mewn gwirionedd yndi. I ni'n diolch i ti i fod e'n batrymydd i'n bywydau ni. I ni'n diolch amdano fel proffwyd, fel brenin, fel athro, ond diolch law pob peth, fel arglwydd ac fel gwaredwr, ac fel un a fi farw droson ni ar groes. Ond diolch o ddiw mae Crist byw a buddigoliaethus yw'n Crist ni. Diolch am ei atgyfodiad buddigoliaethus ar fore'r trydydd dydd, ac i fod yn fyw yma heddi, yn rhan o stori bywyd ac yn cerdded ar hyd llinellau a tudalennau'r stori honno yn ein cwmni ni. Helpa ni fod yn driw ac yn ffyddlon iddo o dad nefol. Fel y bydd bob pennod a sgrifennwn ni yn hanes ein bywyd yn cynnwys Iesu, ac y bydd Iesu yn ein harwen ni ac yn cyfarwyddo'n ffordd ni wrth i ni fyw. I ni'n diolch i ti felly o ddiw ein tad am stori bywyd bob un ohono ni, a diolch am y fraint hefyd o gael rhannu yn stori bywyd gymaint o bobl eraill ar y ddaear hon, ac am ei dylanwad arno ni. Diolch arglwydd am y rôl modelau da sydd wedi bod yn ein bywydau ni bob un, yn deuluoedd, yn ffrindiau, yn gyfeillion, yn weinidogion, yn arweinwyr yn yr eglwys, yn athrawon ysgol Sul, yn gymwynaswyr, yn halen y ddeiar. Am bawb sydd wedi gadael ei hôl arno ni. Helpa ni arglwydd i efelychu'r pethau da yn yr rhai sydd wedi mynd o'n blaen ni. Arglwydd i ni cyflwyno phawb i ti mewn gweddi heddi yn enwedig yr rheini sydd yn ei chael ein anodd ar hyn o bryd. Y rhai sy'n gaeth i amgylchiadau anodd, y man lleol yn genedlaethol ac yn fyd-eang. Fi gofiwn ar arbennig arglwydd am bawb sydd yn byw mewn ofon, am yr rhai sydd wedi drysu, am yr rhai sy'n dioddef salwch meddwl a salwch corfforol, am yr rhai sydd yn poeni o ble mae pryd bwyd nesaf nhw'n mynd i ddod, am yr rhai sydd yn poeni am dalu'r bil nesaf ddaw trwy'r drws, o arglwydd. Yr cost o fyw wedi cynyddu gymaint. I ni'n wirioneddol pryderu am ein brodyr yn chwiorydd,
ac i ni'n gweddio arglwydd dros ein llywodraeth a thros llywodraethau'r byd. Y byddi di'n estyn yr ddoethineb iddyn nhw, ac y bydd bob penderfyniad y bydden nhw'n gwneud yn effeithio mewn ffordd cadarnhaol dy bobl di a'r bobl sydd o dan eu harweiniad nhw yn lleol ac yn genedlaethol. Arglwydd cymerofal ohono ni bob yr un. Os byddwn ni'n teimlo'n bod ni'n unig, gwnaed ei hun yn bresennol yn ein hymyl ni. Os byddwn ni'n teimlo bod y ffordd ymlaen bach yn niwlog neu bach yn dywyll, bydd un o leini i ni. Pan byddwn ni'n teimlo bod beichia bywyd yn trymhau, helpa ni arglwydd i'w cario nhw. O Dad, diolch i ti am dy gwmni. Arwain ni felly'n ddiogel i fewn i'r wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. A madda i ni hefyd bob bai a phechod yn derbyn. I ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant, ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. A'n dysgodd ni gyda'n gilydd i weddio, gweddi'r teulu. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis iddo ti yw y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.